HUYENLANPAO gi loushing gi pukkei hairiba akoigi yam kanaba kalam adudagi isingna miyoibagi haksang da kanaba pibada natana haksang manungda sumsit ki mathau ningthina tawi akupa marol sing taminasi miyoiba haiba ahingba thawai panba jiva asina hingbada tangai fadaba machak kya changi hairiba tangai fadaba machak sing adu yaudravadi miyoibana malem asida hingba ngamloi miyoibana hingbada changdaba tangai fadaba machak sing adu phangdabana maram oiraga kham thengna chawkhatpaga loinana universe asida malem prithivida henna chawba planet kaya leirabasu ngasi fawba mafam aduda miyoibana hingba ngamde masigi mayek laraba khudam hairagadi prithviga naknabada leiriba miyoibana su khongdaba ngamlaba tha leibakta miyoibana hingbada changba tangai fadaba machak sing adu watna leibadagi khunda leitaduna leiba ngamdri adumainamak chawkhalapagi matungina tha leibakta miyoibana hingbada changba machak sing adu semgatnaba akanba mongda thorang kya leppa leitana paikhatli miyoibana hingbada maroiba machak kaya mathau tarbasu tangai fadana ahanbada oxygen ising chana thangna polamsing yaudnadi hingba ngamde haibasi punamangna khangnaraba wafamni ngasi hairiba polamsing asi miyoibana hingbada tangai fadaba posak ama oibata natana hakchangi kaya singda mathau pangthoknaba honabada yamna mathau tai isingna miyoibagi punsibu hinganba ngamanbata natana hakchang manungda isingna sumsitki matawgumna ningthina sit sengduna taru tanana lehanba ngami aikoi miyoibana chasin thakchiliba posak kaya asi hakchangi mapanda mawong amada hekta puthorangnaba honabada isingna achoba thodang lauri science ki matung inasu miyoiba amagi hakchangda isinggi chang asi chada 60% yawi isingna hakchangi temperature chang naina thambada brain gi mathau tawhanbada hakchangda energy pibada chaba tumhanbada hakchangdagi fattaba polom sing mapanda puthokpada spine and cord amasung atai tissue sing mathau ningthina tawhanbada isingna achoba thodang lauri masigi mathakta hakchangi kaya singda oxygen na yahonnaba honabada isinggi thodang yamna chawna yauri ising chang naina thakpa miyoi singi unsagi oinasu yamna kanaba piduna kuchukumen phajana leiba ngamba ohli ising thakpana hakchangda kanaba kaya piri adubu ising thakpagi matam leitaba natte ising thakpana hakchangda kanaba kaya pirabasu matam chana ising thaklabadi maduda tasengna chapchana ising thakpagi hakchangda piriba kanaba helali akhanga isingi matungina ising thakpagi matam asi nungaina ahing mapung phana tumlaba matungda hek haugalakpa matamda yamdrabada ising gilas ama thakpana hakchangda yamna kanaba kaya pi loinana hakchang sajen tawraba matung ngahak leiraga ising thakpana hakchangda kanaba kaya pibada natana hakchangda leiramba hu chenba phatraba posak kaya mapanda puthornaba honabada achawa mateng kaya pangli kanaguma miyoi kharanadi chak chaba hek tokpaga ising khujai ama phawba thakchinba yaudaba natte adubu chak chaba hek tokpaga ising thakpana chaba tumnaba honabada khara khajik hakchangda awaba oheli maram aduna chak chaba hek tokpaga ising thakpagi mahutta yamdrabada chak chaba tokpaga pungkhai amagi matungda ising thaklabadi hakchangda hena kanaba pi loinana hakchang chokthaba awaba matamda ising gilas ama thakpana hakchang chokthaba fahali loinana chak chadringai mamang ising khajik thakpana su kanaba pi ising thakpana hakchangda kanaba kaya pibada natna hakchangda narakpa yaba laina tina kayadagi su ngakthokpa ngami isingna hakchangda narakadaba laina kayadagi ngakthokpa ngambagi mathakta ising chang naina thakpana maroiba kidney da nung leiba amasung kidney da nahalakpa yaba laina singdagi su ngakthokpa ngami study amagi report ki matungina pat mayada leiba miyoi singi manungda miyoi kharadi adumak kidney nung leibagi awaba mayoknai pat mayada leiba amadi ayingba mafam singda leiba miyoi singda henna kidney gi nung leibagi chang wanglibasi karigino haina thijilubada pat mayada leiba miyoi sing asi matam punamakta isingga hakteknana leiba amadi patagi humgalakpa isinggi manin aduna hakchangda inghanba phawbana ising thakningbagi chang yamna nemna leibana kidney da nung leibagi chang asi wangna leibani haina khanglakpa ngamkhi asigumba ayingba mafamsingda leiba miyoi singnasu asigumba khudong chadaba awaba si mayongnabagi chang yamna wangna lei
ꯃꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯑꯇꯩ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯀꯤꯗꯅꯤꯗ ꯅꯨꯡ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯂꯨꯝꯕꯨ ꯂꯨꯝꯕꯨ ꯆꯥꯕ ꯐꯨꯠꯇꯣꯛꯂꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄꯅꯁꯨ ꯂꯩꯅꯥ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯆꯥꯕ ꯇꯨꯝꯍꯟꯕꯒꯤ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯡ ナꯏꯅ ꯊꯛꯄꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯔꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯂꯩꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯅꯥꯍꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄ ꯐꯩ, ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯄꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯐꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯐꯠꯇꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯂꯩꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯅꯥꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯐꯠꯇꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯀꯣꯂꯦꯔꯥ, ꯗꯥꯏꯔꯤꯌꯥ, ꯗꯥꯏꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯤ, ꯍꯦꯄꯥꯇꯥꯏꯇꯤꯁ A, ꯇꯥꯏꯐꯣꯏꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯂꯤꯑꯣꯅꯆꯤꯡꯕ ꯂꯩꯅꯥꯁꯤꯡ ꯅꯥꯍꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯂꯩ꯫ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯐꯠꯇꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄꯗꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯂꯩꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯅꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯤꯂꯤꯌꯟ 3.4 ꯔꯣꯝ ꯁꯤꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯉꯥꯏꯐꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯨ ꯅꯥꯟꯕ, ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯐꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯩꯅꯥ ꯇꯤꯟꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯅꯥꯔꯛꯀꯗꯕꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯐꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯦꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯛꯄ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯥꯔꯇꯤꯀꯜ ꯑꯁꯤ ꯔꯤꯂꯥꯏꯕꯜ ꯁꯣꯔꯁꯇ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯐꯣꯡꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯦꯗꯤꯀꯦꯜ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯑꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯇꯥꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯨꯌꯦꯟꯂꯥꯟꯄꯥꯎꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯛꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯄꯤꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯨꯝꯆꯤꯠꯀꯤ ꯃꯊꯧ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯖꯕꯗ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕꯇ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯨꯡꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯋꯥꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯇꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯄꯨꯡꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯟ ꯇꯦꯡꯕꯒꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯛꯄꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯩꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯇꯣꯛꯄ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯨꯡꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯄꯨꯡꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯔꯛꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯨꯝꯕꯗ ꯈꯔ ꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏ꯫ ꯌꯥꯔꯤꯃꯈꯩ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯅꯥꯎ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯣꯠꯁꯟꯕꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯌꯣꯠꯁꯟꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈꯅꯥꯎꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯣꯠꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯁꯤ ꯇꯣꯠꯂꯒ ꯊꯥꯖꯟꯕꯤꯌꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕꯇ ꯀꯩꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯦꯡꯅꯖꯩ꯫ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤꯅ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯛꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯄꯒ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯕ꯭ꯔꯁ ꯇꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯒꯠꯄꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯛꯆꯤꯟꯕꯤꯕ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯔꯤꯈꯩ ꯁꯤꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯨꯔꯨ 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 ꯕꯣꯇꯜ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯟ ꯁ꯭ꯇꯣꯞ ꯊꯛꯄꯗꯣ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯩ ꯃꯍꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯛꯄꯗꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯞ ꯑꯃꯃꯝ ꯀꯨꯠ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯐꯝꯃꯒ ꯊꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯛ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯊꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯐꯝꯃꯒ ꯆꯥ ꯊꯛꯄꯗꯧꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯒꯤꯂꯥꯁ ꯑꯃꯃꯝ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏ꯫